Gwe kaunti ya Nyamira Muswati Jerusha Mumanye igolitukira lero abwatukege kabo kya mugendro hinse yekegancha kyangafu gocha sabase nabo igebyombe chinse mocha nyama koroto abwadi yagesima kitutu masaba okwanekere kyo Jerusha nigo asiore buna chinga kichigarabisi nacho kolemere mu yayo bekirano hasa singerera buna nachi gotigara kwabera serikali buna nchireyemo yogo kumbura mugendro gochi asaba Nyamira asense muyende niga singerera buna achigwikirani gose nachigokianani nabarwaniriri bande asekirego kyobugabana egentatere buna entunde yiga omusubati natekeire kwaba obugabana wa Nyamira muri Paul Kapokara noroboti rwasinchira yobwikirano Jerusha oyekirana stinseme chigache location yiga imanyekanite buna nyamakoroto igabwa tukachihema gocha sebyombe unabona kirikia Musobeti Riverside kiri yake buko geta B welfare Wamasaki welfare nyamakoroto B welfare aseboigo anyalokabaga kubwatuka obukonyi bw'enjira mu yogusira chisekta ya bodaboda eyaso ku main stage Musobeti bodaboda naboigo neli agesima irianyi asinsemo yende Jerusha niga anyalokabaga gusira basaye aso kugendera kubwatokera emepira nabone chi uniform asabwatokera chitimu buneli anyabyosi nyamakoroto women Baridi FC egatie chitimu chinde aseba bwatokiro boseme gokora umukena gutumeka chitalanta na wigo Jerusha nyarakabaga gosemya abasaye kuyehotora na kurua sebo tumeki umaliyogo yogotindia. Wale youths ambao mko hapa ninataka niwaambie ya kwamba the future is waiting for you. Do not destroy yourself when you are young. Na kuna vitu ambao vina destroy maisha ya watu. Kama kwa mfano, kama unakunywa miadarati, unakunywa pombe, madawa ya kulevya. Rero abantu bakoragira Kenya abuya ngwetera emipira ngwetera emekiasa na bintu binde iga abana aba bagana bakoregasi ankyo bafomwe timu Jerusha baigoni gabasimire byare gati abarai bali haba kugenda bolega amanombo gambi bwabasubahati onde tabaisa ko kagera ngaga kungakira matiritiri ngasenge nchondo mokungu aye wachwe hivi amangana koro kuyobo gambi tabwati mokungu na mosaji obo gambi bobwato bongo anyo monto airwo bongo na endo airwe mere monyasa mokonyiro airwe gasi gwetera abantu egente getangani no korengali na kinko kora abantu ababane egento kyakabere ingobwate binte bitagetenyore mpairere egento kyagatato noko kwana netingurunga koika abantu bari bangete chikura na bunko chiera nande ngo chiati niko genda bosa so ebina bimbwate Jerusha baronge mukamai nigo alire iranga naje kunyaraka bwa gutigara serikali eri agendera ko bwa gukumbolera abananchi amagendera meye county ya Nyamira yendo kolengana nere asiringa agendera narara kunyaraka bwa gukorekana imeye wadi ya gesima ayu anyaraka bwa kubule kurasumura igwense tigamba taimo kankoro kuntogora bosa kerna rucha bandi bakuna koegwe bintu ngabatebi ngaseito na intwe koruria moni pakesani go tinyangoli epale liko ikebe kweramwe ngakiyane na inchendo wane pale limwaranja bekwe gazeti ikonye kanyererete Jerusha bwego nigo airali bageliga na gusingerera nao aligeti asekero kyo governor omwaka 2027 igento abolira abanenje kurasora gongoro iga kumubwatesya igo bano iga abantu baminto egasi mbwatete borose naganko na tebinda abantu ngana next munu kamuranje no bugabanande bano mna natogoiri ekero kyo bugabana bwa Nyamira na abesorira abantu baminto bagesima tiga tugwo kitugeda totake kugwo kitokerete ekero go keri tigamba tebyo monto go kereta seitabo getutu noyo morocho kurukutagora egingo reporteri getaseni kyo wanchete kyagatembe kuruiga asinseme chiga cha nyamakoroto imeye wadi agesima ebunga ya bugututu wa masaba meye county ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp Okara